Rakil Centang Parenang nomor 18 tahun 2023. Dimulai. Awak mulai rapek lah. Nah. Yo. Rakil, rakil ko apo? Rakil ko rapek kilek. Oh, rapek kilek. Nah, kalau rapat, rapat cepat. Rapat cepat, ya. Nah, ya. Barubah istilah taruih ni, Pak. Kalau rapres, rapek ekspres. Nah, namo banyak, tujuannyo ciek. Iyo, iyo. Ndak paralu bajalan lah, ya, bakumpua hari kini kan ndak paralu lah. Rapek. Ya. Isi rapek wak, Pak? Isi rapek wak. Lah, cubo dipahami, karano sabanta lai ambo kan maso jabatan ambo kan lah ka abih. Ya. Ya. Lah di ujuang tanduak. Iya. Nah, jadi, Apak maagiah tahu untuak pangganti. Untuak pangganti Apak lah. Ah, berarti awak nan, Pak? Den lalu, den lalu. Den lebih senior pado. Den lebih tinggi pangkek den. Ndak masalah pangkek den dulu, ndak apo ah. Den dulu siko mah, manggabuang siko mah. Iyo, tapi sampai pangkek den tinggi, sakolah den lebih tinggi. Analisis nagari, dok, peraturan nagari tu nan paliang senior itu diangkek dulu, nah. Nah, ambiak nan paliang senior tu, sia nan sakolah nan paliang tinggi, itu nan ka diangkek. Tapi sinan tamaik SD nyo. Yo, tamaik SD lah nyo. Nah. Den sampai kelas 6. Lah salasai kalian basyuarat, lah. Lah salasai mangecek, lah. Lah. Kan awak sabananyo, Pak, tibo peraturan, Pak. Nah, dulu. Peraturan undang-undang nagari mah. Tapi undang-undang nagari manyarankan hansip ko untuak naiak dulu. Ndak ado lah disarankan di hansip tu, di undang-undang nagari bagi. Ambiak lah indak dah. Den dulu. Ah, iri sen awak mah. Den naiak dulu nah. Lah, Apak ngecek lai. Nan ka ganti Apak tu ndak kalian. Tu sia lah, Pak? Anak Apak. Sia lah. Iyo. Baa kok anak Apak lah? Ndak bisa lah, baa caro tu urang lua nah, Pak. Iyo. Tu kami dulu nan senior di dalam. Iyo. Mano bisa anak tu, bisa sajo diangkek anak sakali. Iyo. Apak ka madok ka bagian mahkamah nagari beko, baso nan ka naiak untuak ulih nagari manggantian Apak ko, anak. Katurunan ambo. Lah. Iyo, ndak bisa. Dalam peraturan nagari ndak bisa model itu, Pak. Dalam peraturan, tetapi dinasti perubahan perundang-undang nagari bisa. Nah, Apak ka pai apo? Ka mahkamah nagari beko madok. Tu kami. Tatek se mode iko taruih. Ndak ado naiak salah dah. Tu alai. Syukuri, syukuri. Jadi walaupun Apak ndak jadi wali nagari bisuak lah, tetap. Anak. Anak Apak jadi wali nagari. Kami tetap. Tetap pi di kuat. Iyo, tapi ambo ndak ka mangecek lah. Lah, ambo ndak ka mangecek lah. Nan jaleh kini, ambo ka pai madok ka mahkamah nagari. Lah. Indak bisa biaso tu. Iyo. Indak bisa. Manga bisa, indak bisa sen gitu-gitu rupak tu. Iyo. Perubahan undang-undang nagari. Nah, perubahan undang-undang. Iyo, ndak talok di wali-wali Apak sen, Pak bawa ka sinan ka mahkamah nagari tu dia tu. Ndak ka talok-talok di wali amak, mauruh-uruh ka sinan dia tu, ndak ka tabik raso dia tu. Pokok apo pun, lai ka bakatengkang kalian, bacakak kalian kini ko. Nah. Itu badebat-debat. Ndak bisa lah bak kato awak sen, mak nagari ko, mak. Tapi kalau urusan itu ketek buat itu, ketek kalau urusan itu. Itu namonyo perubahan peralihan undang-undang centang nagari. Ah, uruh lah, iyo. Kini ambo ka pai ka mahkamah nagari. Nah. Kami? Tatak. Alah, bendo itu bisa lah, bendo itu kan anaknyo, ikonyo, niaknyo. Keluarganyo sajo jadi saduo. Bisa lah, bisa bendo itu dah. Tak sah tu. Baliak, caro. Nan cadiak bana, nan ka lamak di inyo se misi nagari ko, misi isi parangkat ko. Ni ka baranti ko lah, karajo ndak ado lai. Amuak lah. Lah di ujuang pensiun awak, ha, mandebat juo lai. Manalawan juo lai godok dio. Untuak jorong bisuak kalau ado ipa, bisuak kalau namuah ipa ko disuruah jadi jorong. Ha, untuak sekretaris nagari, anak laki kakak, mintuo, adiak-adiak lah ado. Si Run. Tukang sapu ko bisuak lah, kalau namuah si Run. Kalau namuah si Run ko dicampak se godok jo rio lah. Pokoknyo nagari ko awak-awak se lah, keluarga awak se lah. Dak ado carito lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kaba, Pak Wali? Alhamdulillah, Bu Mahkamah. Sehat? Alhamdulillah. Anak-anak kan sehat-sehat je? Alhamdulillah, sehat. Lai masih di tampek lamo tingga, ya? Masih. Dari ma Pak Wali tadi ko? Dari kantua, bukan sangajo dari kantua tadi datang. Ya, sekali-sekali mau berkunjung ke tampek adik ipa kan biaso. Ndak baa doh. Acok-acok ndak baa doh. Ya, lah lamo lo ndak kamari kan. Ha, terakhir ambo kamari tahun 94 lah ya. Oh, iyolah, lamo lah. 94 ya lah, lamo bana ya. Masih baranak duo. Ah, betul, Pak. Maso jabatan ambo kan lah ka barakhir kan. Oh, lah barakhir, sudah bara tahun, Pak Wali ko? Sejak tahun 64 kan. Oh, iyolah, lamo. Inilah 2023. Jadi, bentuk tu, Pak. Tentang undang-undang Mahkamah Nagari yang pembatasan usia wali nagari, pencalon wali nagari, itu kalau bisa kito koreksi saketek lah. Kito ubah saketek lah. Apo kok wali tu, tapi lah ditetapkan undang-undangnyo? Batua, batua. Batua lah ditetapkan Undang-Undang Nomor 18 garis miring Nomor 20 tahun 61, tu batua. Pemilihan wali nagari harus 40 ka ateh. Cuman untuak kini ko, kok diubah lah saketek ko, diagiah kelonggaran saketek batasan umur. Nan ka naiak lai awak-awak juo, lai kamanakan, kamanakan Bu Mayang juo. Anak Pak Wali ka naiak. Tu ndak paralu dijaleh bana, tu ndak jaleh. Ndak paralu. Undang-undang ko dek lah ditetapkan ko lo, baa caronyo? Iyo, iyo, batua. Itu kan dulu kan basamo-samo manatapkan dulu mah. Iduik juo Mandiang Rasudin dulu mah. Kan lai takana tu. Mandiang Rasudin, mantan Pak Wali nan lamo. Iyo. Ah, tu adik ipa laki kakak mintuo dek inyo tu, kan itu yang manatapkan undang-undang tu. Kini ko kito rombak saketek undang-undang tu, sacaro basamo-samo lo nanti. Malewati konstitusi centang parenang. Kalau basyarak lah lamo. Wali nagari basyarak, wali nagari kacau balau, awak lah katinggalan bana. Cuman awak yang alun lai gitu ah. Nah, jadi seiring pulo jo maso masuaknyo maso pensiunan ambo sabagai wali nagari centang parenang. Nah, itu. Baa kiro manuruik. Jadilah beko, bialah ambo rapekan baliak lo. Ah, itu, itu. Kalau bisa nanti diundang jo konstitusi-konstitusi yang terkait jo itu. Ah, iya. Jo Mahkamah Nagari. Iya. Sabananyo kan barek ambo nyabuik ko ah. Iyolah, ko lah, bialah cubo lah ambo rundiang lo deh. Iya. Ambo rapekan bana lo. Ah, ya, permisi, Bu, dulu. Bu Mahkamah. Nah, cuman saketek je, jan sampai tahu lo urang. Nah, cubo awak kan, nah, ko lai apo ya, lai urang. Nyaman lah. Ko rasio awak se dulu tu. Elok, Pak Wali. Yo. Nah, lah. Iko lai ari ah. Itu ndak mungkin itu nan ka awak iyoan sampai 7 tahun ka muko, 5 tahun ka muko. Ayo lai, ayo lai. Rio, Gordo, alai. Nah, kini lah mulai dinas ari kini nak ya. Nah. Ambo mamiliah wali nagari ko ndak sumbarang. Ko a nan nyo buek kini ko, a nan nyo ketik kan. Program nagari untuak 20 tahun ka muko. Kalau sudah, itu nan nyo buek. Nah, jadi Apak perkenalkan, ayah kenalan ya, ko nan tukang sarok, Om Rio. Nah, ko hansip, Om Godok. Nah. Sidak Rapernas Centang Parenang, September 2023. Ndak ado. Tapi lah ado putusan, lah baikon tu sakali. Ndak rapek apo? Oh, rapek kelek. Mulai-mulai, ya? Nah, mulai. Baru dimulai. Nah. Den sampai kelas 6. Lah salasai kalian basyaraik, lah. Lah salasai mangecek, lah. Lah. Kan awak sabananyo, Pak, tibo Ah, peraturan, nak dulu. Peraturan undang-undang nagari mah. Aturan undang-undang nagari, hansip didulukan untuk menjadi wakil. Eh? Ah, wakil. Sorry, wali nak. Sorry, sorry, sorry. Ya. Ndak kalian ka ganti. Lah. Ni nggak beranti gua lah. Laju ndak ado boleh deh. Amuak lah. Lah. Habis nak? Habis nak. Dia Pak perkenalkan, ayah kenalan ya. Ko nan tukang sarok, Om Rio. Nah, ko hansip, Om Godok. Nah. Bah. Lah, lah. Ambo raso sampai, nak? Lah, lah, sampai, nak. Lah, duduak nak tu kan lah, lah, mak lembut dek nak. Lah, iyo. Nah, kini lah mulai dinas, nak, ya. Kalau nak. Kalau bisa, salah cuik je lah bendahara, kan. Undang sakali. Ah, bendahara. Alah. Kan.